Өссө биир үтүө күн үүммүтүнэн күндү көрөөччүлэр! Эһиги саха тылын билиҥҥи туругун уонна инникитин анаарар ала-чуо биэриини көрөҕүт. Соторутааҕыта иирсээн үөрэҕэр иллэһиннэрээччи нууччалыы-сахалыы тылдьыта диэн ураты хайысхалаах саҥа тылдьыт тахсыбытын туһунан үөрүүлээх сонун тарҕаммыта. Ол туһунан биһиэхэ тылдьыт ааптара Саха сиригэр саҥардыы сайдан эрэр конфликтология, ол эбэтэр иирсээн үөрэҕин сүрүннүүр медиатор, ол эбэтэр иллэһиннэрээччи, Саха сирин өрөспүүбүлүкэтээҕи медиация иллэһиннэрии киинин салайааччыта Долгуяна Николаевна Иванова кэпсии кэллэ. Долгуяна Николаевна, тылдьытыҥ тахсыбытынан өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Махтал. Дьэ, бастатан туран, иирсээн диэн тугун көрөөччүгэ быһааран биэриэххэ дии. Кыыһырсыы, мөккүһүү, этиһии диэн тыллары бары билэбит уонна киэҥник туһанабыт дии. Оттон иирсээн диэн тыл хайдах эрэ аҕыйахтык иһиллэр курдук. Дьэ, бу тугуй? Аты сөпкө эттиҥ. Иирсээн диэни кырдьык туттубат буоллулар. Бииринэн, буоллаҕына бу тыл хайда эрэ кутталлаах курдук Дьонтон бу иирсээн үөрэҕэ, иирсээнньит, иирсээни хайдах быһаарсабытый диэн холлоро биһи үлэбит чэрчитинэн туттабыт. Ону буоллаҕына иирсээн диэн туох куһаҕан тылын туттаҕытый диэн ыйыталлар. Холобура, дьон үгүс дьон санаатыгар иирсээн диэн олох туох эрэ куһаҕан, олох дьэ туох барыта бүппүтүн кэнниттэн туттуллар тыл курдук. Оттон күннээҕигэ бу этиһии, мөккүһүү диэнинэн сөп буолан хаалар курдукпут. Сөп. Иирсээн диэн бу конфликт диэн нууччалыыта. Конфликт диэн утарыта турсуу, саамай сытыырхайбыт, муҥутуурдуу сытыырхайбыт таһыма диэн боростуойдук этиэххэ сөп. Холобура, дьон санаата, тирэх санаата, туохха эрэ көрүүтэ, утарсыы ол утарсыыта уонна онтукайа саамай дьэ муҥутуурдук сытыырхайан бу өрүттэр мөккүһээччи өрүттэр күүскэ бэйэ-бэйэлэригэр аһаҕастык утарыта туран уонна онно эбии кинилэр күүстээх иэйээн үөскүүр түгэнэ диэн быһаарыахха сөп буолуо. Ол эбэтэр мөккүһүүттэн, кыыһырсыыттан, этиһииттэн бу төһө эмэ улахан да? Төһө эмэ ото ис хоһооно улахан. Бу холобура этиһии, мөккүһүү барыта иирсээн таһымнара диэххэ сөп. Хэп кыраттан аҕаланар. Өйдөспөт буолаҕын, онтон этиһэҕин, мөккүһэҕин диэн дьоннук гол кирилиэһинэн тахсан иһэн, үүрсээммит саамай тиһэх уонна саамай улахан били куһаҕан содуллаах түмүгэ сэрии. Ол ата саамай үрдүгэ сэрии. Хаамай аллара намыһах таһыма өйдөспөт буолуу диэн өйдүөххэ сөп. Сөп. Аха. Олус үчүгэйдик быһаардыҥ. Махтал. Конфликтология, ол эбэтэр иирсээн үөрэҕинэн хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕыный? Конфликтология диэн ити биһиги бу тылдьыппытыгар иирсээн үөрэҕэ диэн тылбаастаатыбыт сэ. Конфликтология диэн бэйэтиттэн таһаардыбыт конфликт уонна логос диэнтэн диэн. Ол иһин буоллаҕына бу иирсээн үөрэҕэ диэтибит. Иирсээн үөрэҕэ билигин бэйэтэ туспа билим буолбатах. Кини бу билим иккардынааҕы салаа уонна үөрэх дисциплинэтэ. Иирсээн хайдах үөскүүрүн, хайдах салалларын, хайдах сайдарын уонна иирсээни хайдах быһаарарга ханнык технологиялар туттуллалларын маны үөрэтэр уонна чинчийэр. Мин конфликтологияҕа хайдах кэлбитим диэ. Идэбинэн юриспын, ол эбэтэр буоллаҕына бу быраап хонуутугар мөккүөрдэринэн дьарыктаннаҕым дии. Онтон буоллаҕына бу эн юрист буоллаххына бу быраап мөккүөрдэрин суут көрүүтүнэн уонна сокуоҥҥа олоҕуран быһаарсаҕын үксүн. Онтон буоллаҕына бу атын ханнык ньымалар баалларый? Холобура ээ дэмнээхтик суута суох эмиэ быһаарсыахха сөп эбит мөккүөрү. Хэп ол оннук буоллаҕына тиэмэннэн кэлэммин бу медиация диэҥҥэ кэллим. Медиация туһунан билигин Россияҕа федеральнай сокуон баар. Бу сокуон үлэлээбитэ номнуо 10 сыл буолла. Тый. Ырааппыт эбит дии. Ыраатан. Онтон салгыы бу медиация диэн технология, ол эбэтэр ньыма. Хэп, оттон бу ньыма хаһан ханна туттулларый диэтэххинэ, иирсээҥҥэ туттуллар. Иирсээн хайдах быһаарылларын, эйэ-дэмнээхтик быһаарылларын саамай суолтата эйэ-дэмнээхтик быһаарыллааһын диэн буолуохтаах. Сүрүн соруга буолуо да? Саамай суолтата, сүрүн соруга. Бу ньыманнан иирсээни эйэ-дэмнээхтик быһаарсыахха диэн. Дьэ ол оннук сиэттэрэн бу манна Медиация нөҥүө конфликтологияҕа кэлэн хаалбыппын иирсээн үөрэҕэр. Атын дойдуларга бу үөрэх төһө сайдан турарый? Дьон төһө туһанарый? Бу конфликтология дьигинэн арҕаа дойдулар. Арҕаа дойдулар билимнэрин ситиһиитэ диэн ааттанар сөп. Биһиэхэ буоллаҕына биһиги дойдубутугар холобура Сэбиэскэй Сойуус саҕана обществоҕа бесконфликтнай диэн ааттанар этэ дии. Ол иһин буоллаҕына конфликт суох диэн. Ол иһин буоллаҕына бу салаа, бу дисциплина олох сайдыбакка турбута диэн ааттыыллар. Ол гынан баран дьэ бу Россия, российская конфликтология диэн тоҕуһуонус сыллартан сайдан, дьэ билигин уже киэҥник туттуллар буолла. Саха сиригэр химгир хойутаан кэллээ дии. Арассыыйаҕа бастаан маҥнай Арассыыйаҕа кэлэр. Тоҕоттон наһаа хойутаан диэн буолбата буолоттон просто биһи туттарбытыгар конфликтология диэни туттааһын кэнники киирбитэ буолуо. Ол гынан баран билигин биһиги холобура киэн тутта этиэхпитин сөп. Биһиги университеппыт психология институтугар быйыл номнуо үһүс выпуск буолар конфликтологтар. Оннук үөрэх баар эбит Оннук үөрэх баар. Хата саҥарды биллим мин. Караҕай? Оннук эбит дии. Ханнык факультетка үөрэтэллэр? Институт психологии. Институкка. Институтка. Уйулҕаны үөрэтэр институтугар дии. Бу прикладная конфликтология диэн бэйэтэ туспа сала магистерскай таһымҥа. Оччотугар үс сылы быһа үөрэтэн таһаарбыт буоллахтарына, балай даҕаны конфликтолог, иирсээнньит, медиатор иллэһиннэрээччи баар буолуон сөп эбит дии. Биһиэхэ Саха сиригэр. Аҕыйах бастакы выпустар холобура сэттэлэр. Сөп, онтон заочниктар холобура үс эрэ киһи. Били квота быһыытынан миэстэтэ аҕыйах буоллаҕа дии, ол иһин аҕыйах киһи үөрэнэр. Онтон буоллаҕына бастаан баҕа санаалаах дьоннор киирээри гыннахына конкурстаһан киирэҕэллэр. Киирэн бараннар ким эрэ сөбүлээбэккэ, ким эрэ миэнэ буолбатах диэн, ким, этэ, ким эрэ үөрэх ыараханыттан, ким эрэ бириэмэтэ тиийбэтиттэн. Тоҕо диэтэххинэ магистерскай таһым буолан уже үрдүк үөрэхтээх үлэлии сылдьар игин дьоннор киирэллэр буоллаа дии үгүстэрэ. Иһиттэххинэ конфликтология диэн били моднай баайы курдук. Ой кырдьыктаан үчүгэй баайы диэн били төрөппүттэр оҕолорун хата конфликтолог буолуоххун эбии итигин диэхтэрин сөп. Өйдөөбөккө да киириэхтэрин сөп. Дьиҥинэн ыарахан уустук баҕайы идэ. Бу идэннэн идэ гынан үлэлиэм диэтэххинэ били күннээҕи олоххор иирсээни кытта бииргэ сиэттиһэн айанныы сылдьар курдукпун. Онно бу киһи бэйэтин уйулҕатыгар даҕаны холобура үөрэммэтэх киһиэхэ ыарахан буолуон сөп, ким эрэ бэйэтин хараактырынан онно сөп түбэспэт буолуон сөп. Ол иһин Оннук бөҕө буоллаа дии. Икки уот ыккардыгар иһин биир сылдьар буоллааҥ дии. Оннук идэни таллаххына да. Икки уот ыккардыгар икки иирсибит киһи иирсээннээх дьон ыккардыларыгар иһин биир сылдьан кинилэри эйэлэһиннэртии сатыыр буоллааҥ дии. Онон уустук бөҕө буллаа дии, биллэн турар. Оннооҕор чугас дьоммут кыыһырыстахтарына кыайан кинилэри иллэһиннэрбэппит диэххэ да. Иллэһиннэрии, тупсуһуннарыы диэн кырдьык олус уустук. Олус олус уустук. Бу дьон холобура иирсээннээх мөккүөрдээх дьоннор кинилэр бэйэлэрин характердарыттан, сылларыттан, соруктарыттан эмиэ тутулуктаах. Кинилэр иллэһиэхтэрин баҕараллар да уһуохтуу диэн. Иллэһиннэрээччи уонна тупсуһуннарааччы холобура сыала-соруга өссө биирдэ чуолкайдаан этиэхпин баҕарабын дии. Кинилэр бу дьон иллэһэннэр доҕордуу буолаллара диэн буолбатах, үөскээбит кыһалҕаларын, иирсээннээх балаһыанньаларыгар быһаарыы сөптөөх бэйэлэрин бэйэлэригэр сөптөөх быһаарыы ылалларыгар көмөлөһүү диэн. Көмөлөһүү. Онтон дьэ бу дьоннор холобура иирсээн иирсээни быһаарсалларыгар специалист өҥөтүн туһаннахтарына кинилэр бу иирсээннэригэр өйдөбүллэрэ уларыйар, көрүүлэрэ уларыйар. Тиһэҕэр буоллаҕына кинилэр сыһыаннара уруккутааҕар өссө тупсан туруон сөп. Холобура, Ону биһиги ити иирсээн үөрэҕиттэн билэбит. Иирсээн мөкү уонна били үтүө үтүө өрүттээх өрүттээх уонна үтүө түмүктээх диэн. Нуучалыы эттэххинэ конструктивные, деструктивные, позитивные, негативные последствия диэн. Ото бу үөрэх буолан, нуучалыы буолан били туттуллар терминнэр барыта нуучалыылар. Ону дьоҥҥо быһаарарга, кэпсииргэ холобура нуучалыы тылларынан туттаҕын, онтукайбыт буоллаҕына бу бэйэбит ыккардыбытыгар кэпсэтээри гыннахпытына тус бэйэм санаабар хатта эрэ били сыыс тыллаах туох диэн этиэххэ сөп эбитэ буолла чэ оччото суохтук иһиллэр мара баайтык иһиллэр били мара тыл диэн дии маратык иһиллэр биир тылын нууччалыы биир тылын сахалыы дьэ онтон даҕаны сиэттэрэн биһи тылдьыты оҥорон таһаардыбыт биһиэхэ маннык наада эбит диэн Оннук бөҕө буоллаа дии. Тылбаастанар тылы төһө кыалларынан тылбаастыы сатаан да кыайан тылбаастаммат да тыл баара буолуо дии. Онон били наһаа туох диэххэ бааһынайдыы тыл буолбатын туһугар тылдьыт оҥоһуллуохтаах буоллаа дии. Сөпкө бу анал идэлээх киһи сөп сатаатар анал идэлээх киһи сөпкө саҥарыахтаах буоллаа Оннук оннук ити сөпкө этэҕин Саатар ол специалист анал идэлээх киһи сөпкө хаҥаран ону сөпкө дьоҥҥо тиэрдиэн наада. Дьоҥҥо тиэрдиэн наада. Холобура специалист буолбатах киһи термини өйдөөбөт буоллаа дии. Мин дьэ бу эһиги мөккүстүгүт, мөккүһэҥҥит биһиги билигин эһиэхэ поможем, Ону конструктивнай буолуоҕа диэн хайдах кэпсиэхпитий? Тиийбэт буоллаа дии дьоҥҥо. Тиийбэт да бииринэн тиийбэт даҕаны, бииринэн бу истэргэ даҕаны Уонна оттон бу бу исписэлиис билиитэ хоччо үчүгэйэ суох эбит дьону өйдөөбөт эбит диэн өйдөбүл үөскүөн сөп буоллаа дии. Санаа. Аха. Оттон эн иллэһиннэрээччи быһыытынан үлэлээбит түгэннэргиттэн биир эмэ үтүө түмүктээх түгэни кыратык кэгэтэн кэпсиэххин сөп дуо? Бу медиацияҕа улаата иллэһиннэриигэ буоллаҕына быраабылалар бааллар. Сөп. Ол быраабылалар быһыытынан холобура кистэлэҥ кэпсэтии конфиденциальность диэн быраабыла баар. Ол иһин ол иһин да буолуо холобура биһи оннук үлэлээтибит, маннык үлэлээтибит, оннук дьыаланы быһаардыбыт диэммит интервью биэрбэппит, хаһыакка кэпсээбэппит, телевизорга кэпсээбэппит. Ол да иһин буолуо, дьон сэргэ баҕар билбэт диэбит Ол иһин да буолуо дии, кырдьык. Онтон буоллаҕына мөккүөрдэрин быһаарсан бараннар үөрэ-көтө бу дьон бииргэ тахсан барбыттара. Холобура биһи хабыныаппытыттан бу докумуоннарын сөбүлэһиини илии баттаан бараннар бииргэ тахсан барбыт түгэннэр бааллар. Кырдьык киһи онтон астынар даҕаны, дуоһуйар даҕаны үлэм ситиһиилээх буолла диэнсэ. Холобура буоллаҕына, били хаһан ханна буолбутун уонна кимнээхэ буолбут уопсайынан ханнык түгэннэргэ маннык үлэлии сылдьыыппыный диэн. Мин аан бастаан бу иллэһиннэриигэ кэлэн бараммын, иллэһиннэрии эйгэтигэр кэлэн бараммын барытыттан боруобалаан көрдүм. Холобура буоллаҕына медиа бу нууччалыы эттэххинэ эмиэ медиация, семейная медиация, ол аата дьиэ кэргэн мөккүөрүгэр, бизнес медиация, ол аата бу урбаанньыттар мөккүһүүлэригэр, медиация в медицине диэн, ол аата доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр, школьная медиация диэн, ол аата оскуола эйгэтигэр буолар мөккүөрдэр. Дьэ бу туга элбэх. Хайысхата элбэх, олортон барытын тэһин боруобалаан көрдүм. Онно атаһаамай үөрбүт уонна били бастакы хаһан баарар үчүгэй уонна өйдөбүллээх буолар диэбит курдук Ону бэйэм санаабар буоллаҕына билигин күндүтүк саныырбынан бастакы оҥорбут процедурабын холобура үчүгэй баайтык буолбута диэммин баҕар бэйэм даҕаны оччо кыһаллыбытым буолуо эбэтэр бэйэбэр бастакы буолан билиҥҥээҥҥэ дылы оннук үчүгэй баайтык өйдөбүл буола туох мөккүөр этэй дьиэ кэргэн киэнэ онно буоллаҕына мөккүөрэ маннык этэ суукка киирбит мөккүөр этэ сөп ону дьиктитэ диэн дьиктитэ диэн бу сууттан кэлбиттэрэ дьон сууттан кэлбиттэрэ сокуон быһыытынан бу федеральный сокуон быһыытынан суут бириэмэтигэр суут иннигэр суут бириэмэтигэр суут кэнниттэн иллэһиннэрии процедуратын туттуохха сөп Онно буллаҕына дьыалабыт маннык бу дьахтар квартира атласпыт. Квартира атласпыт, били черновой квартираны. Онон тукайын өрөмүөннэтээри биллэриинэн биригээдэ булбут. ИП диэн дии индивидуальный предприниматели. Оннук булбут, булан баран чэ өрөмүөн хөбүлэспиттэр, хаччытын хөбүлэспиттэр, хайдах буолуохтааҕын сөбүлэспиттэр, уонна үлэлэрин хаҕалаабыттар. Уонна ол үлэ быһыы бириэмэтигэр чэ өйдөс кыра өйдөспөттөн саҕалаан улахаҥҥа тиийэн хаһаайка ылан квартиратын хатаан кэбиспит. Сэ бу киһини кытта хатаспатахтар, квартиратын хатаан кэбиспит. Бу киһибит буоллаҕына мала-сала, уонна буоллаҕына сорох туттар били тэрилэ ол квартираҕа хаалан хаалбыт. Чэчэбит буоллаҕына хатыыр, хатаан баран тыаҕа баран хаалар. Бу сылы быһа квартира хатанан турар. Ол гынан баран били итиитэ баар, итиитэ баар. Тугу эрэ кини төлүөхтээх, игин буолан тахсар дии. Сылы быһа буоллаҕына атын сиргэ олорор. Һээп дьэ бүтэһигэр оннук гынаннар Сүбэһиттэр даҕаны баар буолаллар. Мөккөр баар буолла даҕаны эбэһээт сүбэһит баар буолар. Иирсээн баар буолла даҕаны эбэһээт сүбэһиттэр баар буолаллар дьэһэ. Ол сүбэһиттэр араастаан сүбэлииллэр. Ким эрэ маннык сүбэлиир, ким эрэ маннык сүбэлиир. Ону хайа эрэ сүбэннэн кинилэр суукка тиийбиттэр. Суукка тиийбиттэр, суукка тиийэн бараннар, чэ ол сууттаһыы бириэмэтигэр судьуйа уонна юристара Онно ол бириэмэтигэр биһи суукка буллаҕына эмиэ маннык сурук иһин суруйа сылдьыппыт хокуон киирдэ иһин диэммитти. Ол онон хөп түбэһиннэрэн хайда эрэ биһиэхэ кэлэннэр дьоннук оҥордубут. Баара суоҕа икки күн көрүстүбүт. Онно ол икки күнүнэн дьоммут быһаарыстылар. Ким туох итэҕэстээҕин, өссө туох гыныллыахтааҕын, болдьохторун оҥордулар, ким төһө хаччыны биэриэхтээҕин, төһө иэстээҕин, дьон тойдорун барытын суоттастылар уонна икки күнүнэн илии баттастылар. Сылы быһа быһаарсыбакка сылдьыбыттар да Сылы быһа хатанан турбут, аны туран алта ыйы быһа сууттаһа сылдьыбыттар. Сууттара көстөр көһөн испит, игин оннук ырар ааппыт манна диэн эттэххэ. Онтон буоллаҕына биһи ол иллэһиннэрии сөбүлэһиитин оҥорорго эмиэ дьэ бэйэбит быраабылалаахпыт сөп. Бу баар буолуохтаах, ити көрүллүөхтээх, бу көрүллүөхтээх. Болдьоҕо, эбээһинэһэ, эбэһээтилистибэлэрэ, өрүттэр диэн дьэ барытын быраабылалаахпыт. Ол быһыытынан оҥороммут үлэлэстилэр. Бэйэлэрэ үлэлэстилэр. Үлэлэһэн бараннар биир ыйынан төлөпүөннээтилэр. Биһиги оҥорбут сөбүлэһиигэ киллэрбит эбэһээнэспитин, эбэһээтилистиэбитин иккиэн икки өттүттэн толордубут. Дьэ маннык баара улахан үчүгэй үчүгэй эбит диэн чаайдар оннук үчүгэй баайтык ол бастакы процедурабыт оннук үчүгэй баайтык ааспыта. Сөп. Наһаа үчүгэй Онтон буоллаҕына аны дьиэ кэргэн. Дьиэ кэргэн мөккүөрэ диэн эмиэ олус уустук уонна бу санаа, оно, дууһа хаһыыта диэбитти холобура биһиги. Ол өттүнэн уустуктаах иирсээн. Холобура арахсыы. Бу арахсыыга эмиэ хастаҕан оннук боруобалаан үлэлэһэн. Ото бу медиацияҕа уопсайынан киһи бэйэтэ кэлиэхтээх. Медиатор һысса сылдьыбат. Мин итини ыйытааргыммытым һэ. Аха, бу иллэһиннэрээччи өҥөтүн өҥөтүн дьэ хайдах хантан булан хайдах туһанабытый диэн эбэтэр эһи бэйэҕит тиийэн кэлэҕит дуу диэммин ыйытыахпын баҕарбытым. Сокуон быһыытынан бу медиацияҕа исписэлиискэ өрүттэр мөккүөрдээх өрүттэр бэйэлэрэ баҕа өттүнэн. Тоҕо диэтэххинэ манна баҕа өттүнэн диэн быраабыла баар. Аны туран бу баҕа өттүбүт диэн буоллаҕына биир өрүтүҥ баҕарар, биир өрүтүҥ баҕарбат буоллаҕына эмиэ хатаммат. Иккиэн баҕарыахтарын наада. Аны өссө бу медиатор эмиэ баҕарыан наада иллэһиннэрээччи. Холобура мин медиатор буолан бараммын бу өрүттэр мөккүөрдэригэр мин билиим таһыма кыра эбит мин аккаастыахпын сөп. Холобура. Хэп Ол иһин буоллаҕына баҕа өттүнэн диэн быраабыла олус наадалаах уонна бу мантан хаҕаланар барыта. Аха. Оттон буоллаҕына дьэ бу дьиэ кэргэн медиацията хаамай билигин мин ханыахпар олус наадалаах тоҕо диэтэххинэ кыраттан мөккүһэн кыраттан өйдөспөккө онтон били сүбэһиттэр сүбэлэринэн дьон олох кыраттан даҕаны арахсыы суолугар киириэхтэрин сөп. Аны арахсыы түгэнигэр киирдэхтэринэ, бу баайбыт-дуолбут, оҕобут, элимиэммит, бу ким кими көрөрө, быһаарыллыахтаах боппуруоһа буолнай элбэх. Ол быһаарыллыы бириэмэтигэр били холобура суукка тиийбит буоллахтарына бииккэни, быһаҕы, ньоскуну, тэлэбиизэри, шампуну тиийэ суут быһаарыытынан үллэстэр буоллахтарына, чэ холобура омуннаан эттэххинэ бу дьоҥҥо сылы сыллаан аймахтарыгар барытыгар туох даҕаны үчүгэйэ суох балаһыанньа үөскүүр. Оннук бөҕө буоллаа дии. Оттон медиацияҕа кэллэхтэринэ бу медиатордар семейнай медиация диэн быраабылатынан туһанан дьоннору бэйэ-бэйэлэрин өйдөһүннэриигэ даҕаны киллэриэхтэрин сөп. Сөп. Биһиги ол биир түгэммитигэр биир эр киһи холобура кэлэн миэхэ маннык баар диэн көмөлөһүөххүт дуо диэниттэн биһиги анараа өрүккэ кэргэнигэр тахсаммыт эмиэ биир ситиһиилээх туох оҥоро үлэни оҥорбуппут сөп. Дьиктитэ уонна бу ыарахана диэн бу дьоннор бэйэлэрин икки сылы быһа тус-туһунан олорбуттар, икки сылы быһа көрсүспэтэхтэр. Онтон медиацияҕа кэлэннэр быһаарыстылар, баайдарын-дуолларын үллэһиннилэр, элимиэннэрин быһаарыстылар уонна өссө бу оҕону иитиигэ хайдах иккиэн икки өттүттэн бу сүбэлэрин-амаларын холбооннор дьэ быһаарыы буолла. Оннук түгэннэртэн киһи астынар уонна бу үлэм кыдьык туһалаах эбит дии саныыгын. Эппиккэ дылы биир даҕаны ыалга, биир даҕаны түгэҥҥэ туһа оҥорбут буоллаххына, үчүгэй баайы дии саныыгын. Оннук бөҕө буоллаа дии. Аха, аны бу чэ бу кэпсээтиҥ дии, аха, наһаа элбэх түгэн, итинник түгэн баар эбит, аха, чэ сайдан иһэр эбиппит биһиги диэн толкуйдаатым сөп. Аха, били нууччалыы эттэххэ цивилизованнайдык быһаарарга быһаарсарга үөрэнэн эрэр эбиппит диэн. Истэн, билэн, үөрэнэн дии. Онно дьэ бу төрөөбүт тылбыт миэстэтэ, төрөөбүт тылбыт бу иирсээни быһаарыыга туох суолталааҕый кылгастык? Төрөөбүт төрөөбүт тылбыт киһи төрөөбүт тылынан толкуйдуур, төрөөбүт тылынан саҥарар, оттон ыксаллаах уонна ыарахан түгэҥҥэ бу киһи бэйэтин санаатын этэригэр төрөөбүт тылын суолтата олус улахан эбит. Һээп, холобура буоллаҕына суукка дьыала нуучча тылынан барар. Сээп, мин бэйэм били бырааппын билэр, өйдүүр, эбээһинэспин билэр курдукпун эрээри, холобура суут дьиэтигэр тиийдэххэ дуу, прокуратураҕа тиийдэххэ дуу, итинник туох эрэ били үөһэттэн надзорнай тэрилтэҕэ тиийдэххэ дуу, дьон ыксаан, ыгылыйан били хатан этиммэт буолар. Дьэ, хатан этиммэт, сыһа тылы туттубут, онтон оо дьатаах сибиэнник диэбэккэбин диэн аны бэйэтин били ол бүппүтүн кэнниттэн дьэ аны онтон хомолтото хаҕаланар. Медиацияҕа буоллаҕына биһиги аан бастакы ыйытыыбыт ханнык тылынан кэпсэтэбитий диэн. Ээ, наһаа үчүгэй эбит дии. Нууччалыы дуу, сахалыы дуу диэн. Оттон буоллаҕына биһиги билэрбитинэн билигин биһиги бу нэһилиэнньэбит нууччалыы даҕаны, сахалыы даҕаны билингва общество дэнэбит Нууччалыы даҕаны, сахалыы даҕаны дөбөҥнүк саҥарабыт, өйдүүбүт. Ол гынан баран эппитин курдук ыксаллаах быһыы-майгы буоллаҕына нууччалыыбытын даҕаны, сахалыыбытын даҕаны умнан кэбиһиэхпитин сөп. Һэп, онно буоллаҕына ханнык тылынан туттарга медиацияҕа хааччах суох. Бу сахалыы кэпсэтэ олороороммун тугу эрэ хатаан эппэтэхпинэ нууччалыы быһаарыахпын сөп. Тугу эрэ хатаан эппэтэхпинэ мин төрөөбүт тылбар көһөммүн сахалыы быһаарсабын. Оннук түгэннэр биһи үлэбитигэр эмиэ бааллар. Холобура, эн нууччалыы билэҕин, Эн сахалыы билэҕин эрээри туттар тылыҥ нууччалыы холобура. Эбэтэр нууччалыы саҥараҕын уонна сахалыы истэҕин диэбитти. Курдук ону биир түгэннэргэ оннук ыйытыы биэрдэххинэ чэ посмотрим по ходу иин диэн буолар. Эбэтэр нууччалыы, эбэтэр сахалыы диэн. Биир түгэҥҥэ буоллаҕына биир өрүппүт нууччалыы, биир өрүппүт сахалыы кэпсэтэн оннук быһаарсан турардаахпыт. Тоҕо диэтэххинэ биирэ сахалыы туттар эбит, биирэ нууччалыы туттар тыла. Ол гынан баран нууччалыы да өйдүүр, сахалыы да өйдүүр буоллахтара дии. Дьэ бу эн оҥорбут тылдьытын былырыын балаҕан ыйыттан саҕаланан бу Саҥа дьыл иннинэ күн сирин көрбүтэ дии. Аха. Бу тылдьыт бу тылдьыт ким өйөбүлүнэн, ким үбүлээһининэн бу баар буолан хаалла диэххэ. Ата бу тылдьыт буоллаҕына команда үлэтэ, коллектив үлэтэ диэн. Биһи ата ти эппитим курдук бэйэбит мин бэйэм тус кыһалҕабыттан даҕаны тахсыбыт курдук. Биһи буоллаҕына 19 сыллаахха эмиэ бырайыак оҥороммут. Бу улуустарга, нэһилиэнньэҕэ, били кулуупка, оскуолаҕа, дьаһалталарга сылдьаммыт медиация туһунан кэпсээбиппит. Ол кэпсиирбэр буоллаҕына терминнэр сахалыы тылбааһа суохтарыттан аан бастакынан бэйэм эрэ көрбүтүм бэйэм санаабар. Кырдьык даҕаны кэпсиирбэр уустук курдук этэ. Диэммин ол өйүм ол баҕа санаабын илдьэ сылдьаммын онтон буоллаҕына маннык оҥоруохха наада эбит диэн дьэ били ситэн кэлэн ол санаам ситэн кэлэн бырайыак гына кубулуппуппут конфликтологический словарь медиатора на якутском языке диэн Сөп уонна эппитим курдук ити хамаанда үлэтэ. Мин уонна миигин кытта өссө үс киһи үлэлэспиттэрэ. Онтон ким өйөбүлэ диэтэххэ бу бырайыакпытын хайаапка гынаммыт оҥороммут фонд президентских грантов Россия президенин граннарын фондатыгар хайаапка гынаммыт ыыппыппыт. Ол конкурска буоллаҕына бу бырайыакпыт. Хайаапкабыт кыайан дьэ онтон үбүлэнэммит. Үчүгэйдик тиийдэ ду ол үбэ харчыта грант киэнэ? Үбэ харчыта тиийдэ аха. Оччоҕуна түмүккүнэн астынан сылдьаҕын. Түмүкпүтүнэн оттон астынан буоллаҕа. Биһиэнэ буоллаҕына кыра барыйык, кыра барыйык, түөрт ыйдаах барыйык, холбора балаҕан ыйыттан хаҕылаан бараммыт, ахсынньыннан бүтэрбиппит. Тылдьыппыт буоллаҕына ити университет издательствотыгар бэчээттэнэн таҕыста. 400 экземпляр буолуо диэбиппит, эбэммит 600 экземпляр буолла. Уонна өссө электроннай барыйаанын холобура уктубут. Сайтыгар уктубут. Онон кумаахыннан даҕаны маннык көрүөххэ сөп курдук. Уонна ким баҕарар интернекка кирэр кыахтаах киһи булан көрөр. 600 диэн дьиҥэр олох аҕыйах буолла дии. Аттан өссө 600 диэн элбэх буолуо диэбиттэрэ. Ол иһин били 400-кэ ханаммыппыт бастаан һэ хуруйарбытыгар. Онтон буоллаҕа кэнники толкуйдаан көрбүппүт кырдьык хадара аҕыйах курдук эбит. Түҥэтээри кымыппытыгар, ыыталаары кымыппытыгар кырдьык аҕыйах курдук эбит. Такси биэрбэх кыммакка Атыыга тахсыбатах буолла дии ол аата. Атыыга тахсыбатаҕа. Атыыга тахсыбатаҕа. Гранынан тахсыбыт буолан даҕаны атыыламматаҕа буолуо дии. Босхо бартаманнык тарҕатыллыбыта. Библиотекаҕа 300 экземпляры биэрбиппит. Командаҕа үлэлээбит дьоннорго биэртэлээбиппит. Уонна буллаҕына оскуолаларга ыыталаабыппыт. Дьэ уонна түгэнинэн туһанаммын бу командам дьонугар Акулина Васильеваҕа, Сардаана Егороваҕа, Валерий Никитиҥҥа улахан махталбын тиэрдэбин. Уонна өссө улахан махталбын тиэрдэбин бу тылдьыппытын көрбүт, истибит, сүбэ-ама биэрбит дьоҥҥо. Эйиэхэ күндэлэ эмиэ махталбыт. Мин били көннөрү туох киһи орто баайылаах киһи хараҕынан көрө сатаабытым дии. Аха, онно буоллаҕына анал үөрэ туга суох диэн этэбин дии. Юрист игин буолбатах киһи хараҕынан көрө сатаабытым дии. Биһи эмиэ тыл үөрэхтээх буотах буолахпыт бэйэбит ханаабытыттан холубура. Отон хамаандаҕар тыл үөрэхтээхтэрэ бар буоллахтара дии тылбаасчыттар дии. Тылбааһын буоллаҕына боростуой соҕустук бэйэм оҥорбутум. Ити үөрэхтээх холобура Акулина Александровна кини били көрөн-истэн эбэн көннөрөн биэрбитэ. Кини эмиэ били мин бу эйгэ буолбатахпын диэн. Били тыл бэрээдэгин, этии бэрээдэгин сүнньүнэн онтун. Туохха эрэ олоҕурбутуҥ буолуо дии иһин биир? Аттаха нууччалыы холобура итинник тылдьыттар бааллар буоллаа дии. Бааллар. Онтон сахалыы баар этэ дуу? Туох эмит? Сахалыы холобура ити уйулҕа үөрэҕэр Анастасия Петровна Оконешникова тылдьыта баар. Только киниэнэ термин тылдьыта. Терминэ терминэ биһиэнэ буоллаҕына быһаарыылаах тылдьыт буолан таҕыста. Онно наһаа үчүгэй маннык холобура конфликтное поведение, баппат майгы, манипуляция, өйү сүүйүү, позиция, тирэх санаа, стресс, ыгылык игин диэн наһаа үчүгэй тылбаастар бааллар. Ону мин көрө олоруммун саныыбын. Бу тыллары биһи күннээҕи олохпутугар наһаа үчүгэйдик туттуохпутун сөп эбит диэн. Холобура, хайаан даҕаны ол юрист үөрэхтээх киһи бу тылдьыты ылан туһаныахтаах диэн буолбатах. Суруналыыстар да, учууталлар. Учууталлар эмиэ күн ахсын итинник иирсэ оҕолор ыккардынааҕы мөккүөрү иирсээни быһаара сылдьар дьон буоллахтара дии. Ааха. Онон ким баҕарар туһаныан сөп эбит дии санаабытым. Уонна туох диэн ыйытыахпын баҕарбытым. Олох кыайан тылбаастаммат өйдөбүллэр бааллар дуо диэн уонна олору оннук хайдах баарынан нууччалыы киллэрдигит дуо диэн. Буоллаҕына биһиэнэ туох тиэмэлээх оҕус тылдьыт һэ медиаторга аналлаах диэн. Ол иһин буоллаҕына конфликтология бары терминнэрин ылбатыбыт. Уонна туохпут буоллаҕына бастаан 70 эрэ киллэриэхпит диэбиппит, онтон 90 буолбута, онтон бүтэһигэр били кыччаан, эбиллэн, аҕыйаан, көҕүрэтэн диэбит курдук 101 тылы термини киллэрдибит билигин. Сөп. Кырдьык буоллаҕына 101 диэтиҥ да? 101. 101 термин. Тоҕоһон тоҕоһу 101-и дуу киллэрэбит диэн барамычча элбэх өттүгэр барыахха диэн 101-и киллэрдибит. Аха. Уонна буоллаҕына туох чэ ити эйгэҕэ медиаторга аналлаах иллэһиннэрээччи өттүттэн элбэҕи ылаһатаатыбыт. Уйулҕа терминнэрин киллэрбэтибит. Тоҕо диэтэххинэ. били туттулла сылдьар тылдьыт баар диэн. Сөп уонна холобура термин атын даҕаны термин тылдьыттарыгар киирбит тыллары олор эмиэ киллэрбэтэҕэ буола сатаатыбыт хос-хос буолбатын диэммит. Атын тылдьыкка киирбит тыллар киирбэтилэр Киирбэтилэр. Сөп. Били ол медиация иллэһиннэрии эйгэтигэр тэн ордук киллэрэ сатаатыбыт уонна ол иирсээн үөрэҕин өттүттэн. Тоҕо диэтэххинэ ити өттүгэр хахалыы тылбаастаммыт тыл тылбаастаммыт үлэ даҕаны, тылдьыт даҕаны тахса илик буолла дии. Бу бастакы үлэ, бастакы холонуу. Уонна бэйэбит баҕа санаабыт диэн бу мантан сиэттэрэн ким эрэ эбии оҥоруо диэн. Ким эрэ салгыы барыы, эбэн иһиэ, көннөрүө диэн. Тоҕо диэтэххинэ бастакы, били эппиккэ дылы сыыһалар даҕаны баар буолуохтарын сөп. Хатаан өйдөммөт өттүттэн баар буолуохтарын сөп. Холобура, били эйгэҕэ сылдьар буоллаххына эн өйдүүгүн бу тылы. Онтон буоллаҕына биһи көрбүт киһи ол суруналыыс да буоллун, учуутал да буоллун, юрист да буоллун, борустуой киһи. Ким баҕарар көрдө даҕаны кини дөбөҥнүк өйдүүрүгэр ылынарын курдук уонна ылынарын курдук өттүттэн киллэрэ сатаатыбыт сэ. Уонна ити эн эппит кыдьык эти манипуляция, эти конфликтное поведение диэн биһи киһиэхэ барытыгар баар буоллаабат да омукка барытыгар баар. Биһи өбүгэлэрбит былыр-былыргаттан ити тыл, ити дьайыылары, ити түгэннэри ханнык эрэ тылларынан быһааран кэллэхтэрэ дии диэммит дьэ онон көрдөөтүбүт. Омук тылыттан нууччаларга нуучча тылыгар ити туттулла сылдьара омук тылыттан ылан ылбыттар. Ылбыттар. Биһи буоллаҕына олох хахатытан биһи бэйэбит өттүбүтүттэн наһаа сөптөөх барыйаан өйү сүүйүү. Ити хорох тылларбытыттан бэйэбит үөрдүбүт аай астынныбыт эдьигинэ. Наһаа астынар киһи бу позиция диэн тирэх санаа диэн кырдьык бу эмиэ наһаа сөптөөх. Позиция позиция диэн туттабыт аҕай туттабыт аҕай туттабыт аҕай биле пикке стресс диэн эмиэ туттабыт дьэ стресс бол стресс стресстаатыбыт дьэ стресс бөҕөтө буолла диибитти онтон бу ыгылык диэн ыгылыйа аҕай сылдьабын диэн наһаа үчүгэй диэстэргэ. Стресс диэн дьигинэн буоллаҕына били кыдьык күүрүү күүрүү буоллаҕа ди киһиэхэ. Ол ыгылыйыы, күүрүү, ону ону ол өттүттэн көрдүбүт биһиги. Тылы бэйэтинэн туруору тылбаастааһын буолбатах. Холобура билигин ити биир хайысха баар тылы хакатытыы диэн. Ыстырыыс. Диэхпит үнэбэтэ диэбит. Истэриэс диэхтээҕэр ыгылык диэбит ордук бөҕө буоллаа. Ордук курдук иһиллэр ди. Ону маны холобура бары туһанан бардахтарына наһаа үчүгэйдик күннээҕи олоххо киириэ дии саныыбын мин. Ол иһин наһаа үөрэбин бу маннык тылдьыт баар буолбутуттан. Холобура суукка тылбаасчытынан үлэлиир да дьон ити суукка тылбаастыыр дьон наһаа эрэйдэммиттэрэ буолуо дии. Иһин бир кинилэр ыллылар даҕаны бэйэлэрэ талбыттарынан тылбаастаан киирэн барбат буоллахтара дии. Туохха эрэ тирэҕириэхтэрин, туохха эрэ олоҕуруохтарын баҕарар буоллахтара дии. Ааха, онон олус көмөлөөх буолуо дии саныыбын. Ааха, уонна бу өссө маннык ыйытыылаахпын. Хас биирдии омук бэйэтэ туһунан майгылаах, сигилилээх, ол ол быһыытынан эмиэ бу мөккүһэр туга эмиэ атын буолуо дии саныыбын. Тугам бу иирсэр туга диэххэ сөбүй? Итон иирсээҥҥэ киирэр, иирсээнтэн тахсар. Холобура итальянецтар дьэ ыһыытаан-хаһыытаан иһит-хомуос алдьатан бараннар наһаа үчүгэй буолан хаалаллар игин быһыылаах диэн көрөбүн хөп. Ааха, онтон сахалар буоллаҕына сылы сыллаан дьэ кэпсэппэккэ сылдьыахтарын сөп курдук дии. Ааха. Ити саамай хөпкө бэлиэтээтиҥ. Туох санаалааххыный? Саамай хөпкө бэлиэтээтиҥ. Мин бэйэм даҕаны холобура ити медиация техникатын, ньымаларын үөрэтэрбэр бэлиэтээбитим итини. Холобура, медиация диэн эмиэ арҕаа дойдулартан, арҕаа наукаттан кэлбит технология, техника диэн ааттанар билигин сөп. Ол гынан баран хайа баҕарар омук былыр-былыргаттан бэйэтэ илдьэ кэлбит үгэстээх. Сөп ити холобура үчүгэй баайы тугу хайаатын итальянецтар диэн. Де биһиэхэ буоллаҕына боруоба биир тэрэкэни иһиргэ бырҕаҥҥын алдьатара бүттэхпит ол кэнниттэн бүтэн булаа кэпсэппэппит өссө тэриэкэбинэн дьаппытыҥ онтон халгы личностька көстөхпүт ол дии уонна туохтан кыһырсы тахсыбытын да умнан кэбиһиэхпитин сөп кинилэргэ буоллаҕына ол били күннээҕи олохторугар быһыылара-майгылара бу этиһэн айдааран иһит-хомуос ол алдьатан бэйэлэрин иэйээннэрин иэйиилэрин таһаардылар өйдөстүлэр Онно ону кытта сөп буолаллар. Биһиэхэ буоллаҕына уу чуумпутук хаха майгыта. Уонна бу Чыҥха атын буоллаа дии. Атын буоллаа Ол соҕурууҥу дьонтон. Соҕурууҥу дьонтон олох атыммыт. Кэпсэтиибит даҕаны олох атын холобура ити теорияҕа конфликтология да теориятыгар, медиация теориятыгар даҕаны ыйытыылар бааллар. Эн маннык ыйытыаххын сөп диэн, һэ? Эн маннык ыйытыахтааххын диэн сүбэлэр бааллар. Олору ааҕан бараммын бэйэм били өттүбэр тутан көрөбүн буоллаа дии. Маннык хаха киһитигэр ыйыттахпына хаайдах даҕаны хатаммат диибин холобура. Биһи өйдөбүлбүт, култуурабыт, ис санаабыт, үгэспит холобура хөп түбэспэт балаһыанньалар эмиэ бааллар. Онон буоллаҕына бу өттүттэн наукаҕа ким эрэ үөрэтиэ буолуо дии саныыбын. Уонна наукаҕа кылаат буолуон сөп холобура. Дии ким оннук чинчийии үлэ. Тоҕо диэтэххинэ олох атын мин буоллаҕына туохха хайаабытым өссө ити үөрэтэбиит, ааҕабыт, билсэбиит батта диye. Онно дьэ бу Кавказ омуктара маннык үгэстээхтэр, Орто Азия омуктара маннык үтүө ньымалаахтар диэн. Онно хайда эрэ оттон биһиги сахалар Хох үһү тоҕо биһи туспутунан суруйбаттарый диэбит курдук. Хата суруйаар эрэ. Хата суруйаар эрэ ол туһунан. Ол иһин буоллаҕына били бэйэм магистерскай диссертациябар сахалар дьиэ кэргэн иирсээнигэр хайдах быһаарсаллар этэй диэн итөттүнэн маннык хаҕалаабытым. Хэп. Ону буллаҕына кырдьык көрдөххүнэ биһиги характербыт даҕаны били олорор бу дойдубут айылҕата даҕаны били эппиккэ дылы тымныыбыт тымныыбыт диибит да тымныы бэйэтэ эмиэ атын тугу киллэрэр буоллаа диэбит да киһи олоҕун укулаатыгар ол онтон ол иһин ол ол арҕааҥҥы омуктар туттар ньымаларыттан кинилэр бэрээдэктэриттэн биһиэнэ атын буолуохтаах эбит диэн толкуйга кэлэ сылдьабын Бу маннык тылдьыт игин тиийбэт, онтон киһи хайдах диэхэ саха киһитэ майгыта оннук, олорор условията маннык. Онтон санаатын кыайан эппэтиттэн ити иирсээн наһаа уһаан, тэнийэн хаалара буолуо дии саныыбын бэйэм, сөп сэрэйэммин. Холобура, туругун кыайан эппэт буолуон сөп буоллаа дии. Киһи тыла баайа да тылын баайа да тиийбэт буолуон сөп, иитиитэ даҕаны көҥүллээбэт. Мин холобура мин туох эрэ диэн этиэхпин баҕарабын нуучалыы наһаа үчүгэйдик этэбин гынан баран сахалыы кыайан эппэппин аха он холобура мин наһаа кэнникинэн наһаа ыгылыйа сылдьарбын олох күүрэн баран сылдьабын иһин диэн кыайан эппэт буолуон сөп буоллаа дии онтон бу тылдьыты тылдьыты маннык бу тылдьыты анал үөрэхтээхтэр ити дьону кытта үлэлиир дьон ол быраастар буоллун ол учууталлар буоллун суруналыыстар буолун күннээҕи олоххо туһанан бардахтарына бары ханааларын баҕар наһаа үчүгэйдик этэр буолуохтара дии. Аты этэр, аһаат этэр буолуохтара эһэ. Уонна буоллаҕына биһиги бу тылдьыппытыгар быһаарыытын биэрэ сатаатыбыт. Термин быһаарыытын. Холобура, тыл-тылы сыыһа өйдөөһүнтэн уонна сыыһа туттууттан эмиэ тахсар иирсээн. Биир киһи буоллаҕына холобура бу маннык түгэни атын тылынан быһаарар, бу же түгэни атын киһиҥ атын тылынан быһаарар. Уонна эн инник диэбитиҥ буолбат да диэнтэн дьэ хаҕаланан тахсыан сөп. Ол иһин буоллаҕына бу термин маннык дьайыыны, маннык түгэни быһаарар диэммит. Ону киллэрэ сатаатыбыт. Холобура өһүргэнии диэни, ол манипуляция да диэни, бу тугуй диэммит. Өсөһүү гин диэн бара буолуо Холобура буллаҕына туох диэннэри киллэр диибит уонна ити көннөрү буоллаҕына холобура насилие диэн күһэйии күһэйии диэхтиди насилие диэн эмиэ туттуллар аайбатта туттуллар аны бу насилие хайдах буолуон сөбүй диэн күүс эрэ өттүнэн буолбатах психологическай эмиэ уйулҕа өттүттэн буолуон сөп диэн уйулҕа уйулҕа уйулҕаны диэн холобура дии психологическай уйулҕаны баттааһын диэн итини барытын наһаа үчүгэйдик ырыта олорбут киһи баар ини диэхпин баҕарабын хас биирдии тылы ол гынан баран туохпут ыгым бириэмэбит онон түмүктүөххэ сөп аха бу Долгуя Николаевна бу олус туһалаах бу уонна суолталаах тылдьыты бу төһө да дьоҕус буолбутун иһин саха тылын сайдыытыгар бу юриспруденция диэн оттон нуучалыы этиэм сөп психология медицина да буоллун педагогика да буоллун да ол бу эйгэлэргэ наһаа улахан көмөлөөх тылдьыт диэн сыаналыыбын онон буоллаҕына эйиэхэ бар дьон аатыттан махтанабын. Уоннуттан эһии көмөҕөтүнэн элбэх киһи иллэстин, эйэлэстин диибин. Аха, уонна бу маны миэхэ бэлэхтээтиҥ быһалаах дии. Бэлэхтээтим. Аха, улахан махтал. Дьэ мантан антах олох. Имэрийэ-имэрийэбин ааҕыам, көрүөм. Сөп. Күндэлэ эйиэхэ бу биэригэр ыҥырбыккар махтал. Маннык бу тема баар эбит, вопрос баар эбит диэн бар дьоҥҥо иһитиннэрээри, бэйэҥ интэриэстээн бараҥҥын бар дьоҥҥо иһитиннэрээри ыҥырбыккар кырдьык улахан махтал. Дьон билиэн уонна туһаныан наада диэн. Биһи буоллаҕына өҥөбүт коммерческай буолбатах, хаччы ыла сатыыр буолбатах. Биһи буоллаҕына бу дьон, норуот уонна общество иллээх-эйэлээх, өйдөһүүлээх, ситиһиилээх буоларын туһугар диэн бу анаммыт Мин санаабар бу хайысха судаарыстыбаттан олох өйөбүллээх буолуохтаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, тон бу иирсээн туга диэн хаамай улахан түмүгэ сэрии диэн буолар буоллаҕа дии. Ол наһаа наһаа алдьатыылаах бары ким даҕаны баҕарбат көстүүтэ буоллаҕа дии. Онон бу судаарыстыбаттан өйөбүллээх буолара буоллар диэн испэр баҕарабын. Оччоҕуна буоллаҕына эһии холобура элбэх киһиэхэ көмөлөһүө диip буоллаа дии. Ата көмө ылыан дьон бэйэтэ баҕарыан наада. Ээ, арбан диэн этэ дии. Баҕарбат буоллаҕына бу киһиэхэ хайдах даҕаны көмөлөспөккүн, эн сыарҕаннан соһоҥҥун, олордоҥҥун, баайаҥҥын, кэлгээҥҥин даҕаны көмөлөспөккүн. Күндэлик көрөрө ди тылдьыт кэннигэр уонна иннигэр холобура Аһуох ити иннигэр дии. Аха, иннинээҕи өттүгэр бу саха бу биһиги норуоппут өс хоһоонун киллэрдибитсэ Ээ, бу сылдьар эбит. иирсээҥҥэ туттуллуон сөптөөх диэн уонна биһиги холобура омукпут характера бу иирсээҥҥэ хайдах сыһыаннааҕый диэн. Эбит эмиэ кылгас буолан оттон кэннигэр ити кэлин өттүгэр бу биллиилээх дьоннор медиация иллэһиннэрии туһунан туох диэн эппиттэрин уонна туох диэн суолталаабыттарын ити хытааталарын киллэрдибит. Онно өссө ити дойду президенэ Путин тылын эмиэ киллэрдибит. Холобура ити судаарыстыба өйөбүлэ диэн. Судаарыстыба дьигинэн наһаа үчүгэйдик эппиттэр Тох диэбитий? Оттон бу сайыннарыахха наада диэн аһаа суут иннинэ дьон сууттаспатын, дьон суукка тиийбэтин туһугар үлэлэһиэххэ диэбит сөп. Оттон бары баҕарабыт онну сөп. Ата суут диэн хорох мөккүөрү суут эрэ нөҥө быһаарыахха сөп. Ону суут эрэ нөҥүө быһаарыллара наадалаах хорох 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 мөккүөргэ түгэҥҥэ хорох мөккүөргэ. Атта хороххо буоллаҕына бэйэҥ чааһынай дьыалаларга бу киһи бэйэтин мөккүөрэ, дьон бэйэтин мөккүөрэ, кини бэйэтин кинилэр бэйэлэрин бас билиилэрэ. Биһи бэйэбит кыайан быһаарсыбакка атын киһиэхэ атын органҥа тиийэр буоллахпыт дьэ эн быһаар диэммит. Онтон сууппут сууттаан таһаарбытын кэнниттэн онно сөп буолбакка дьэ ааһына барабыт, ол салгыы бардахпыт ол. Сыл сыллаан. Сырабыт сылбабыт барда барда, хаччыбыт барда, доруобуйабыт барда. Ол аайы ол аайы дьэ күркэйэн күркэйэн дьолох кыайдахпына эрэ табыллар диэн түгэҥҥэ олох били алта хоккуобай туһугар дойду үрдүгү хуутугар тиийэр түгэннэр кытта бааллар. Ол олус хомолтолоох. Олус хомолтолоох. Олохторо бүттэҕэ дии ол. Бардаҕына баран. Олохторо эрэ буолбатах. Буоллаҕа дии. Аха. Онон күндү көрөөччүлэр, иирсээн киһи олоҕор уонна ис туругар дьайыыта олус алдьатыылаах буолуон сөп. Онон төһө кыалларынан иирсээни эйэ дэмнээхтик, төрөөбүт тылгыт көмөтүнэн быһаарарга кыһаллыҥ. Көрсүөххэ диэри.